Sallallahu alayhi wa sallam. Kwezi watukufu, handani ngani mbushironi khair, mahala nikao ndo mlio harumwa ze ntsanantsa za dunia. Watukufu, siku ya leo unu, karitsurumia ujuzi, wala karitsurumia uka ngasina ilmu, hau msomo, sha ngariomba Mwenyezi Mungu, yokaya izo ridjo zamba pvanu zike za kweli, nasi ngariamini yokana haina mbapvi ntiti Mwenyezi Mungu yakusudia mndru, nge ladhimu mwanadamu yaitekeleze. Ngaridjo ukana ze ndrongo zinu ladhima. Henesa mndru yadjo amini ndrongo, yalo sûr ka ze ndrongo yadjo zamba. Kana mndru yadja mredjezezo, yoka mndru yadja ngwambo ndrabo, yapvo ladhima, ngapvo djoka wandru, haulo ulemengu rilo nuwo, wade, walapvize, nami ngamuamini ukana iladhimu ke walemewe, ya ukaya, eka ye malapvizo ya ndrongo yarumia umbuda. Ili riredjei dingoni harumwa zila mada ikao ngarima pvanu hinu siku. Ngwaona ukaya ze ndrongo izo katsuridisa, karitsuredjei dingoni, ani tsidjo ona ukana kamana ndrongo zitsulemeza, au kamana ndrongo zitsuhwisa. Usiku wa leo unu tsifanya taratibu ridje pvanu, ha mada ndraru. E mada ya mwando, ngamdjo ndjia mbapvi harumwa fundi watru, ikao si mtukuza kuu, ulo harumwa mdji mtukufu wa Paris, ikao hakahonesa hadithi za mtrume juzi na ndrongo. Ridja riparisa harumwa hadithi ikao hakahuirongoa pvanu, hadithi iyo kaitsina isnadi. Na apvo ngamdjo onesa hadithi ya mtrume hakahonesa mirongozi hama ndiyo. Ngamdjo ndjia mbapvi harumwa suala yonesa ukana mufti ikao yadjihundra harumwa mdji mtukufu wa Marseille, hadja ngusoutenir daula haki, na djamna djau ba hahundri harumwa mafoto, hosoni mwa baadhwi wananyasi mafundi. Ze ndrongo izo mufti nguziharayo kabisa yokana yeye katsi harumwa ndrongo djizo, sha inge pvanu, hauka yabalighishe ka ngudjo ukana ye ndrongo ya fundi yapvo ndo balighisha. Nge pvanu, katsudja djia mwa ndrongo hama ndizo, uka zi ndrongo zikwangizo na uso, sha ze ndrongo ngizo mwa malapvizo na djau, wenge ndrongo hama ndizo nguhano kaya, yeye nge harumwa ndrongo hama ndizo. Ngaridjo tsanga mbapvi, holiho si wandru kosu tsanga mbapvi ze fikira zahatru, harumwa fundi tsena, ikao rimono siku ya juzi, haonesa ukaya haina mndru ngudjo djoka sharifu, haina mndru ye sharifu. Nge ngaridjo tsanga mbapvi, mbapvi ntiti ikao Mwenyezi Mungu harikusudia ilo hitswani ronese suala hama ndilo. Watukufu, pvatsina ulatsa wakati, rika pvanu juzi, riono hadithi ikao fundi watru hakahuyonesa, honesa ukana, الساكت عن الحق شيطان أخرس. Iyo hadithi yonesa ukaya, emndru ikao nguono ye haki, katsuiziya, isho shetwani pundu. Yaani mndru uwo isho shetwani pundu. Iyo nde heli yaonesa. Ne hadithi iyo kaitsina isnadi. Ukana Mtrume swallallahu alayhi wasallam haonesa ukaya يكون آخر الزمان, harumwa ezama za mwiso, دجالون كذابون يأتونكم من الأحاديث بما لا تسمعوا أنتم ولا آباؤكم فإياكم وإياهم لا يضلونكم ولا يفتنونكم. Yaani, Mtrume hakaonesa ukana harumwa ezama za mwiso zinu, ngapvadjoka wandru wadjo dorumia uhadazi, na hamba ndrabo, werenga zi hadithi za Mtrume wezirumia, wezidjuwe, wenge wandru hama ndawo, na mwatawe, mke hule nao, hoko wandru wao, watsudjo dja wampotezani, wamhadayani, hoka izo wadjoka ngwazambao, ngwadjo dofanya ndrongo ikao nyinyi, ngamdjo do amba zila nde kweli, alors que wala ngwambao ndrongo, ikao ze ndrongo zila, zila intérêt zahao. Ze ndrongo izo ngarizonao wakati rilo nuwo unu, yokana ngamwonao ukaya hadithi, yakahonesa ka الساكت عن الحق شيطان أخرس, ngamdjo djuwa huzisa haini fundi, ye hadithi iyo, wandru wendji, mimi tsuzisa wandru wendji, tsuzisa baadhwi ya mafundi, tsifuye, tsiparisa uka hadithi iyo kaitsina isnadi. Ngamdjo kana hamba hadithi, ye fundi wahonesa hadithi, ka ngarimtukuzao, hamba ukana, من رأى منكم منكرا, eka mndru haono ndrongo mbi, فليغيره بيده, mndru yazibadili ho muhono, فإن لم يستطع, eka mndru kana ushinda, فبلسانه, mndru nazambe he hanywa, فإن لم يستطع, eka mndru kana ushinda, فبقلبه, mndru natabihe harumwa ye roho yahahe, فذلك أضعف الإيمان. Ze ndrongo izo, iyo hadithi ikao ikantsi, kapvatsi mwanadamu utso urambua ye hadithi iyo. Ivo nge tsidjona, kaya leo wandru ikao msomo, mwarikaza daraja, mwarisomesa, ridjo ka nganyina ilmu, ritsirumie hadithi ya Mtrume yaoneso kaya, يكون آخر الزمان دجالون كذابون. Yokana Ze ndrongo zinu tsikiparo zamba ukana wandru ngwamelanjeo. Na haina ndrongo wandru wamelanjeo, yapvo zo umenyeha. Paro onesa pvanu, ya ukaya Mtrume swallallahu alaihi wasallama, wakati Kur'ani yakausiha, Mtrume haonesa ukana watsido fanywa mélange, wandru watsido andziha ze hadithi. Uka pvanu, Mtrume haina kaulu yahamba, yapvo yo hadithi. Haina ndrongo, ngapvo wandru hama, ndeli rakana zamba pvanu ka Abu Huraira, wala mndru ikao halawa harumwa ye ntsi ya Yamani, hawaswili Arabie Saoudite, yende yakentsi ubavuni mwa Mtrume, yado andziha haina ndrongo Mtrume yadjo yamba. Halafu, yidja, e makati Kur'ani yakausiha Mtrume haziya, amba pvatsike mndru djo andziha hata hadithi. Ya uka hindri kadjaka handza pvwadje pvwake mélange harumwa ye Kur'ani ne ze hadithi. Mfano, leo, ngaridjuwa uka ze hadithi zinu, e mana wandru wendji wakwamba ngizo na isnadi, hau kazitsina isnadi hindri. Ndo uka pvanu, leo ngarambao maswahaba. Swahaba tsi nde mndru ikao hakana mo haono Mtrume. Sha swahaba nde mndru ko hakana mo haono Mtrume harudi aamini. Wo nde wambwa swahaba. Yapvo ngaridjuwa uka maswahaba wao, ngapvo waka wasoma, ngapvo watsuka wasoma. Yapvo ze hadithi ngazirengwao na la maswahaba waka hadhwir, waona Mtrume, ila ndo pvanu ke hadithi uyo yo djo hambwa muttafaqun alayhi, yo djo hambwa ngiyo na isnadi. Yoka hadithi irengwa ni Umari, hadithi irengwa ni Uthmani, hadithi irengwa ni Abu Huraira, wala wandru ikao waka hadhwir. Sha ngaridjuwa uka ngapvo wandru ikao wohambwa attabiina. Nda wala wandru ikao pvo Mtrume yakana mo, waka maswahaba wamshuhudiya Mtrume, basi attabiina wala, wala ndo wandru ko waono ye mndru ikao ndo waona Mtrume. Yaani waono wo wandru waona Mtrume, wohambwa attabiina. Yapvo ngaridjuwa uka rapariso kana, ngapvo tabi tabiina, ndo wandru waona wo wandru ko ndo waona Mtrume. Yapvo ngaridjuwa ukaya, e mndru ikao, nde mndru yaona, ye mndru ikao haono Mtrume, yapvo hadithi ngedjo ukaya harumwa balbala. Yo nde mana ka wandru udjo hamba ukana hadithi uyo ketsina isnadi, yaani hadithi ngiyo dhaifu. Pvo nge leo, ngariamini uka nyi mafundi mwasoma, ridjuwao. Sha wakati ngamrumiyao e maswilaha yahanyu harumwa ndrongo hama nda zinu. Narike radhi wandru ukana baraka, ritsidje rika harumwa politiki, ye politiki nidje ripoteza, rirenge ndrongo zindji za kidini, rido zitriya. E mana sisi ratrawa, harumwa ze ndrongo zinu karidja trawa, uka karitsu swali, hau karitsu soma, hau karitsi pvanu, hau kariamini Mnyezi Mungu, sha karidja ndjiya harumwa ndrongo hama ndizo, ili ritsidjo dja ri mélange. Ili ritsidjo dja mndru yadje yarenge hadithi pvanu, hadja hayitriya harumwa politiki, ikao kena ulolana, sha ngamnyambo ha maswilaha yahangu, tsidjo rudja tsipoteza wandru pvanu. Wenge mafundi watru rimtukuzaoni, karika radhi. Apvanu nyi mka madhwamana, mka mnikiwa mka madhwamana pvanu. Fundi wangu ikao ndo oneso ze ndrongo zinu. We mndru ikao uka unikwa dhwamana zindji, uka ambassadeur. Nga hudja honeso ukana alamatul munafiq thalatha. Za alama za mndru mnafiki, izo ndraru. Honeso uka idha hadatha kadhaba, nde mndru iko, yedo kantsi hamba ndrabo. Nde mndru ko, idha wa'ada akhlafa, nde mndru ikao kaharenge miadi, ye ukaitekeleza. Wa idha utumina khana. Neke mndru ola hanikiwa amana yo hila. Ridja rangaliya, eka ridjwandza rangaliya harumwa ze alama ndraru za mnafiki, karina udjo hamba ukana ze alama izo nganyinizo. Yoka Mnyezi Mungu haneso ukana, wandru na waamini Mungu, na waswali. Sha eka o wandru kwawatsi harumwa ubeliliana ha ukweli, kapvatsi roho ndjema, kapvatsi ngapvo udhulumifu, be Mnyezi Mungu kanusuru wandru wala, nasi ngarudjuwao ukaya, leo emana zentsi za sharabu zinu pia, zapvira zadja hunu, wo mesilamu, sha emana wadja hunu hindri, nda ule uadilifu, na ule uka wandru kwatsu uaminiana, wahantsi udhuluma, wahantsi djau, ridjihundru ukana, wala wambo, wo makafiri, Mungu awanusuru, ridja ngarimiyao hunu, ridja ze darasa ngazambwao hunu, ridja ze ndrongo zatru ngazambwao hunu, na apvo riwono ukaya, si wandru kora amini Mnyezi Mungu radjo udjuwa. Rifanye taratibu yokana emaesha yahatru yake mtsi dju, haila namna ikao ngariamini we dunia inu, ngariamini Mungu na mtrume. Na ridjihundru ukaya sa mweze ntsi zinu. Na wandru wanu, wandru wasoma doktori na djau, wala harumwa ze ntsi zinu, ruwaonao. Wenge mimi watukufu. Tsikandze mafundi watru, ritsi mélange. Na mrira ntsi harumwa politiki. Wandru wambe politiki, ridjuwe ukana pvanu rende mbi zindji. Yoka ze alama za mndru mnafiki ramba nde mndru ikao, ye ukantsi hamba ndrabo. Salamu, zuki wangu Shamsudin Tamu. Salamu, zuki wangu Haji. Ngaridjuwao. Salamu, mwanama mtukufu Hassan Gwasator. Salamu, mwanama mtukufu Telak. Ngaridjuwao ukana, ngapvambwao uka ambassadeur pvwaka bourse. Ze bourse izo, zipvira harumwa hadazi. Ehe, eze bourse izo, apvo karitsi harumwa alama ya kimnafiki. Ngarambwao mapesa yatsangwa no wanazioni djau na djau. Ehe, yapvo ze ndrongoo izo, karitsoneso ka idha utumina khana, eka leo mndru anikwa amana ya wandru hali. Yapvo karitsondja harumwa unafiki. Ça veut dire, rizamba pvanu, ripviri ha ufupvi. Mafundi watru mtrawe, harumwa ze affaire za politiki zinu, ya udja leo rirumie dini, rirenge hadisi za mtrume, ritsahe, rirumie wanafiki, rirumie djau, alors que ngaridjo dja riparizukana, djana rakana dhwamana, ze alama za mnafiki ngazirukontsiyo. Yapvo iyo ngaridjo dja maudu, dje djipvwesheo. Ngaridjo dja maudu, ritsikene sheo shahatru. Yo ngaridjo ukana si makosa maruvu, nyi mafundi mwaka apvo, mwakana dhwamana za sirikali, mwatsukana ufundi bahi, sha mwaro harumwa ufundi, mwaka harumwa dhwamana za daula. No ngaridjuwa ukana, kwezi kadja mkinishiha. Mlahu midjini hanyu ngapvo wa mwandzani, ngapvo tsudjo mwandzani, ngapvo mwawahadaya, ngapvo mwawafanya ndrongoo. Ehe, ewa lanu mwawahadaya. Nasi ngaridjo ka eni mri hadaya mndru. Yapvo ngundjo harumwa ze alama za mnafiki. Ngaridjo ke mri akantsi ya bandrabu, ngundjo harumwa alama ya mnafiki. Ngaridjo ke mri anikwa mali za wandru ya hala, ngundjiyo harumwa alama za mnafiki. Yapvo karitsutsongeza. Maudu pvwake wana ha wandru, wadje pvanu, wadje waridi wapvenuwe, ndrongoo ikao wanadamu waziwa no waseduku. Randji harumwa zila alama za mnafiki. Karikaradha udakana baraka. Ba mzamba ndo yapvo, pvanu leo ngamwamba uke mafundi, fundi woyo hamba, he hanywa. Karona wa Arabie Saoudite, pvwakaya sharia shakaya. Mwanamshe kadopasha gari hosoni, wala ikadobala gari. Na mde mwangala Arabie Saoudite apvasa. Mvinyo nge huziwa Arabie Saoudite. Mwanamshe ngubalo gari Arabie Saoudite. Ezo zidja hindri, yo ngedjao he politiki. Yo ndo ho ndo mahala mtrume yazaliwa, yadzihwa, pvwaka ndrongoo zindji ikao zifanyishiha harumwa ze ntsi izo, wanadamu ngwenda weho warenge ilmu ya kiislamu wadje rumi harumwa ze ntsi zahatru, wo urandzi washindwa, na ndrongoo za politiki ngwa mélangewo, kudjo amba ntsi ya made yahatru. Arikera dhiri mnaswihi, ema dhwamana. Rele ukarikana dhwamana, ngapvo zo rarenda ndo, ngapvo zo rarenda nayi. Ritsidje pvanu rioneso ukana hamba pvanu karidja paro renda nayi, sha pvanu wanu warendwe nayi, nge lazimu ruwarumiliye alama za mnafiki, ruwarumiliye hadisi, ruwarumiliye djau, alors que pvala sisi rika pvala. Na mnabiye ze ndrongoo za badili, esa mwakana dhwamana, ike kazitsi harumwa entsi yahatru apvaha. Mkana dhwamana, rikana mwenje, mkana dhwamana, rikana madji, mkana dhwamana, wandru wakaunikwa ze haki zawo mahakama, mkana dhwamana, wandru wa ndrongoo zindji, mkana dhwamana, emri yakamwade Komori, hakaenda Dar es Salaam, mkana dhwamana, na rike radhi. Rirentsi ye mwana mkomori yatsuparukana dhwamana. Rirentsi ye mwana mkomori yasoma, yadje yaonese mahutadjio yahahe, ba iyo haki yahe pvo ntsi dju. Sha mdru atsidjaka dhwamana djana, kadja trapare, kadja djana lapitali, kadja djana djau, kadja djana mwenje, kadja djana madji, hadja pvanu wandzo djani kaduleso, yareditse na yadorenga ze hadisi za mtrume, na aya za Kur'ani, yarirumilia, alors que ngudjo kona mwana mkomori ambe pvanu kapvala djana, izo wambao kudja zifanyile mwana mkomori, yapvo kutsundji harumwa mva uwo. Wenge, mafundi watru, na rike radhi, ribaki harumwa politiki. Hau ribaki harumwa dini. Ridjoka si makosa maruvu, rifanya mbi zindji, rinikwa dhwamana zindji pvo ntsi dju, no karitsina mba ndrongoo ndzima rashinda rifanya. Kamonao ehawa ya mkomori pvanu iliyo, ngotsodja pvanu hamba ndrongoo, kudja deya, kudja lapviza urendwa mdrumshe, urendwa mwidzi, ulapviziwa hudungwa mbiyo, pvanu. Yo ketsina mbaba, ketsina fundi, ketsina raisi, ketsina mufuti, hayina mdru yado tashe tswa pvanu. Yarongowe nga lazimu arume mdrume. Yoka, ngodjo wandra mdru pvanu, rila wendza ubwe daba, wewe hata mdru kadjingwa bodje, we mdru kadjinga wenda hupvi, wenga wedjau, yaani, hani mwanadamu nge mtaarifu, yoka ime pvanu yasalise mwananya, yase pvo ntsendeza. Iyo sira basi mesila. Watukufu, ngamwamini uka si rundru bahati harumwa entsi yahatru. Yoka, hayina sa rirongowao, si hamba si mesilamu à 100%. Na ndera ngale Misri, mara mwishao Egypte, mafundi wendji kina fundi watru Said Twahir Maulana, wo ndo wandru wadai wasoma handani waredja mwa entsi. Ila ntsi ikao ze dini zo ndraru ho Misri, warongowao Shiarabu, warisomesao mswahafu, warisomesao ze hadisi, Misri, ze dini zo ndraru. Hata Madina, ngapvo mahala harumwa emipaka yahe mesilamu na Mayahudi, Madina, ngapvo mahala harumwa emipaka, ka wende Madina, ngapvo mahala ikao emipaka ketsundjia harumwa Al-Haram. Uka Al-Haram, ngamdjo enda mwangalie Maka. Maka hayina pvahanu udjo hima. Basi hula Al-Haram, ngodjo djo hima uswali, ze fadhila wadjo ziswali ho msihirini hula, ngodjo djo zihundra haina pvapvanu, udjo hima harimwa ardhi ya Maka, huswali. Ukarambulwa ka Maka, eka uhime uswali be ngwa raka mbili, ngohundro swala, ani, shihwi hata kado 10, andjo amba kana kado zihwi djana. Izo raka mbili waziswali pvala. Na pvo Madina, ngodjo hundra fadhila za swala shihwi, eka uziswali Madina, harumwa emipaka, ika uketsundja harumwa emipaka he Mayahudi. Yapvo ça veut dire Madina, ngapvo wanadamu ikao ngwaenshio iho, harumwa baadhwi ya mipaka ko Mayahudi, sisi rundru bahati, entsi yahatru si usubuti rambe kana si Mesilamu ya 100%. He hanywa, be ngo zitrendwa ngazindjia harumwa zitrendwa za Kiyahudi na Makretien. Ridja rangalie mahala dja Miswiri, tsidjo tawe deba. Miswiri ngapvo Mayahudi. Miswiri ngapvo Makretien. Miswiri ngapvo Mesilamu. Ridja rundru bahati uka entsi yahatru si Mesilamu ya 100%. Haina pvanu wenda utso parisa msihiri. Haina pvanu wenda utso she Kur'ani. Haina pvanu wenda parisa mndru mdru hazi yetso amba makaulu be ngwa ngena ilimu au katsina, sha wotso rambi, wotso amini ukana, ye mndru mdru hazi ola ke roho ngiyo, wetso rambo ka we mndru ko ngwandzo ya huongeze ndzia, hondro ha Mnyezi Mungu. Rundru bahati iyo. Ridja ngasi pvanu ngarandzao udje ridabanye ntsi yahatru, ridabanye dini rerithi, ridabanye ndrongoo zindji, ripvwesheo, ridjipvwesheo, ridjimenye, rimenye ntsi yahatru, sura he ntsi yahatru imenye. Ntsi yahatru kedja kana train, ntsi yahatru kedja kana djao. Sha alhamdulillah, haina mndru yesha juzuru kamara tsi kwamba ahsanu nnas. Esa raka Egypte, wetso nda pvanu ngondo wa hule mba hindru, huiswa we mdahu, mi hatru Komori, ahsanu nnas. Makati raka iyo. Ye mndru nende mbapvi hanu apva hende yambe, ana min juzur kamar, yambwa kana, wewe, harumwa entsi yahanyu, nyi mongoni mwa wanadamu wema. Dahu, ngwaonao ze internet, ngwaonao ze ndrongoo zindji rizamba pvanu, ngwaelewao, ngariwalolao, ngwaenshio ndrongoo zindji, ngwadjo uke Komori, idabwanyiha, ngapvo mwendo, ikao mwendo uwo, ngofanihanao na ndo Makretien, ngapvo mwendo, ikao ngofanihanao na ndo Mayahudi. Yapvo wakati rilo nuwo unu, ha sababu da la makaulu, na zila zitrendwa, rizifanyao, zionehao ne dunia, kayitsi à 100%, ka ngasi Mesilamu. Pvwengine rikera, ika uronao msadjadja uwo, uronao e dini tawao, karitsufa taratibu reredjeza, sha ngaridjo ritria harumwa balibala, rambe ndrongoo ikao ngayidjo tsongeza, ila dini itawe, uplefusheo, na mi ngamwamini uka karidumisa enamna inu, kapvatsi mndru djo dja yapvo, be ngwali mama zala roha, yastehilwa, kapvatsi mndru djo ka mufuti, yastehilwa, kapvatsi mndru djo ka fundi wa mdjini, yastehilwa, yoka ye mafundi, ngamdjo pvanu mwepvosana, mwambe fundi wowe na ndrabo, we djau, ngwambo ndrabo, djau na djau, ridjihundru ka ila ilmu iyo, rairithi, ngedjo uka yende daraja mbwa ketsina maana, heni mndru ambe karitsudjua ngamwambao dje, si ngarendo hundru. Pvwenge watukufu, mafundi watru, mwasoma, mwarilela, na mredjee dingoni bakari mwe dini, mtsidje mrenge politiki, mwifanya taratibu, yoka mwirumie, ba ngamwandzo maswilaha yahanyu yakiri. Salam. Watukufu, ngamdjio mbapvi harumwa ye mada ya pvili. Ye mada ya pvili, juzi pvanu, ngapvo wanama ikao, tsina uvumbwa mndru, wasihi harumwa wo mdji mtukufu wa Marseille. Wadja harumwa shuhuli hunu, wahundru bahati, warenge mafoto ndo na mufti. Mufti, wala tsi mndru ikao yadjo ndjia affaire za daula haki, na ndrongoo za politiki, sha ula ha pvanu, yabaliye ze ndrongoo za kihatru, yarirongoze he dini, harumwa mdji mtukufu wa Marseille, ye uzamba. Ngwambo ezahe. Mufti kana ushinda zingare mndru mhono. Mufti kana urema mndru mbuda. Mufti ka, ngudjo hamba ezahe. Ngudjo ritsanganya, si ni wadzadze hatru, ni wababa hatru, rike harumwa maulida, yambe ze ndrongoo zinu zo haramu, ze ndrongoo zinu zo halali, ze ndrongoo zinu djau, yahifadhwi ze ndola he makaulu yahahe, yanaswihi ze ndola he makaulu yahahe, yo nde namna raha sina mufti pvanu. Epvenge, ngazidjo zila iye, yoka mufti ngusutene daula haki, ze ndrongoo izo nguziharayo, ze ndrongoo izo ngoneso ka eka leo, harenge foto nde na mndru, ikao nge harumwa daula haki, yaani, ngurengo foto nde naye, ha surwa ya, yoka we mna shioni, sha katsurenga mafoto nde na wandru, ha surwa ya, yoka we daula haki, mufti habaki pvanu, si humwona, ngarimdjuwao, ngwambo ezahahe, ngupvo ezahahe. Ngena mahaba yahe nde no Wakomori, Wakomori ngwena mahaba yahahe yahao, ndawo na mufti. Nge pvanu, nguziharayo, thumma nguziharayo, hadjo tamani, haina video yatrilwa, yonesa uka ngusutene daula haki, ye video yetolwa. Mal asaf, e video kayina udjo tolwa. Sha, ngaridjo djuwa huirongowa pvanu, rizime. Yoka, edjo ishiya. Hau hawono picha, mufti wahatru ika ngudjihundru harumwa mdji mtukufu wa Marseille, katsi harumwa janibu za ndrongoo za kisiasa. Nyi daula haki, nyi wanu, sha habaki harumwa dini, habaki harumwa zila ndrongoo ikao nguribeliliyo zo pvanu, ngurisomeso pvanu, nguritazo ajali, ngamdjuwao e dunia ilo apvaha, yoka hata ya uzaya be ngwa haurongoza, we kutsokiri, kudjwamba fundi, ikao, ani, ngwandzo yarambe ndrongoo hasontsi piya. Wenge Mngu ngudjo mdjaza heri, riamini yoka mufti, ze ndrongoo izo, katsi hata mba pvanu, ikao nge harumwa alama, yoka ngusoutenir daula haki, au ngusoutenir ndrongoo za kisiasa, she ngu amini uka habaki harumwa ye dini. Basi, tsikandze mbapvi iyo, haina mdru ikao hawono video, haina mdru ikao ngudjo isha ndrongoo, yaelewe ukaya mufti wahatru Ali Mohamed Kassim, katsi harumwa ndrongoo za kidaula haki, hau harumwa ndrongoo za uka siasa, sha ye ngu amini, habaki harumwa ila ndzia yahahe, ikao ndo yalo pvandra ngo hale, yarisomesao, ro wababa, ro wadzadze, yehifadhwi ze ndola, haina mdru wandzo, zo piya ngasi pvanu ngariwonao, ngarimshukuriyao. Salam. Watukufu, ngaribwera ntsi harumwa e mada ya mwiso ili ritimize. Narike radhi harumwa ze ndrongoo ikao ngaridjo pvanu rezamba mafundi, rike radhi ritsidjwambe zidjo rifayi. Ritsike pvanu, ridja rido rumia uwivivu. Beka leo mimi Ndjazalwa Sharifu. Na naamini uka mi Ndjazalwa Sharifu, sha kedjambwa kana, eka kutsi Sharifu, kuna hwenda mbepvoni. Kedjambwa mbapvi hanu. Kutsi Sharifu, kuna hwenda mbepvo, kedjambwa mbapvi hanu. Yauka, eka kutsi Sharifu, ngorendo ndjema, ngoswali, ngotowa Mnyezi Mungu, ngodjo ndja mbepvoni. Sha inu nasaba. Tsi sha fundi yapvo kana, haina mdru ngudjo djuka Sharifu eka ngwandzo. Tsi nde namna iyo. Tsi nde namna iyo. Watukufu, eso Sharifu wakahudja. Basi Mtrume swallallahu alaihi wasallama, haka ndena Ali, Fatima, Jafar, ngafikiri ukaya wao. Owandru wao, wo Sharifu wakahudja, Mtrume hamba haina mdru ikao nge pvanu, rangu leo nge Sharifu. Na mde mwangalie, ye ngapvo baada Mtrume ndo, tsi Abubakar, ngapvo Abubakar, ngapvo Abubakar, ngapvo Uthumani, ngapvo Omar, ngapvo Ali, wo wane, harumwa ma Amiril Mu'minina, nda wo wane, basi Abubakar ye tsi Sharifu, uka kadjakaya. Uthumani ye tsi Sharifu, uka kadjakaya. Omar ye tsi Sharifu, no uka kadjakaya. Engapvo wandru wa kheri, hama ndo wandru wao. Yapvo leo mdru ngudjo amba ukana, eka huswali, ngotowa Mnyezi Mungu, yapvo we Sharifu. Tsi nde namna iyo. Yoka, esa o Sharifu wakahudja, Abubakari, uwo baada Mtrume ndaye, uka mmono, yoka esa Mtrume yaka mwade, yaka wandru wakandza waswali, wandru piya wakaya pvo. Wandru walindi Mtrume yadja swali, besi pvala nde laisha. Yadja swali za hata katsuhudja. Mtrume habuwe rido ina namna inu. Hangalia wandru walo pvala, hamba Abubakar uka trende uswalize wandru wao. Esa ya Mtrume yahafa, wandru wadja kaudjimana. Wola ngutso mbe inde djorenga, mi nde djorenga, wandru wenda hata wakati wafanya mahadisi. Wamba ka pvala rika pvanu sontsi piya, ika ulazimu Mtrume swallallahu alaihi wasallam yadje yaritrendeye, no hadjuso mwono hamba Abubakar ukana trende, uriswalize, Abubakar harenge, baada Mtrume hafa Abubakar nde yarenga. Inga mtukufu Amadu, idja ngapvo Uthumani. Inga mtukufu Amadu, idja ngapvo Omar. Inga mtukufu Amadu, na wo tsi mazarifu, uka kwadjakaya pvo. Esa Mtrume yaka unasibisha wandru kala, nyi wandru mlo pvanu nyi mazarifu, kwadjakaya pvo. Yapvo, Abubakar ye tsi Sharifu, no ye wa kheri. Uthumani ye tsi Sharifu, no ye wa kheri. Omar ye tsi Sharifu, no ye wa kheri. Na ride rangalie. Opvahanu Mtrume yalala harumwa msihiri mtukufu wa Madina, basi Mtrume tsoyi, Abubakari tsoyi, Omar tsoyi. Wehenda ngozuru le kaburi la Mtrume, basi apvo ngodjo djuso mwono usalimu Mtrume. Welawa yapvo déplacer Abubakari, welawa yapvo Omar, owasaya, wawadziho, e maswahaba wendji, wawadziho Baqi, e mitrume, ridungo yishiya, ila yontsi piya, ila la Palestine. Ila kedjaka Maka, kedjaka Madina, ila la Palestine, ze Mtrume Ibrahima na wao piya walala la Palestine. Yapvo naritsidje pvanu ridja ribaibu wandru. Ridjwamba haina mdru djoka hasomo aya, hau yodjo utowa mawaidha, hau nguswali ye Sharifu. Inu nasaba, ne nasaba inu, Haina mndru eka tsudju djinasibisha harumwa nasaba. Na pvo ketsoneso ke kawe sharifu, hau we tsi sharifu, kuna handa mbepvoni. Tsikandza ripve nula lemba iyo, mafundi watru namrisomese ndro, namribwe matso, baba ne mana wandru watolwa, wende wasome, ili wandru wabuhe matso, waelewe ndrongo zindji, wadjuwe, oka, pvanu e dini inu, haina mndru uifanya, yatsuyelewa, basi uifanya ho ulemevu. Haina ndrongo uzifanyao, utsuzelewa, ze ndrongo izo ladhima uzifanye ho ulemevu, uka kutsuelewa. Ngofanya ndrongo kutsuzelewa, ya ngodjo zifanya djo, ngodjo zifanya ndrodje, no kutsuzelewa. Wenge, ladhima mreleze. Enamna heze ndrongo zinu. Ladhima mreleze. Mwanadamu yelewe. Sharti djerika enamna inu, mndru rambiyo ka pvanu mndru uswali, ehe, epvanu emana he swala hindri. Epvanu emana ro swali hindri. Epvanu kamndru amba, سمع الله لمن حمده zabari. Epvale emana mndru akatsa tahiyatu yambo izo ndrongo zila zabari. Ile mwana mkomori, yabuhe matso, yaelewe, ze ndrongo zambwao pvala. Uka ngaridjo nda rangalie, ntsusomesa, sha ngamfanye taratibu reshelezane mbapvi, robuha mbapvi matso. Nande rangalie harumwa ye swala. Hale, emakati ye maswahaba, haina mndru yarate swala kamili, haka hwendelwa tanga la ntsu mfukare. Haina mndru yarate takbiratul ihram, yaani, hurate ye swala ngizo raka nne. Wende hurate ya mwando. Basi, emaswahaba, wado hudjeliya tanga, wedja usikiniya warate takbiratul ihram, ntsu ndraru. Eka hurate djama kamili, waka hwendelwa ntsu mfukare. Yende daraja, wakaya swahaba, hadja pvahala haparisa ye takbiratul ihram. Hashukuriya Mnyezi Mungu, alhamdulillah, we yatsudjo hwendelewa tanga no wandru wala. Mtrume, Mnyezi Mungu harumu Djibrilu hadja hambe mtrume, we yasiye namna inu hamba ka, سمع الله لمن حمده. Ka Mnyezi Mungu heshiya imndru ikao hamhidimiya. Iyo nde tafsiri mana ramba, sha pvala swala wiyo, itsoka Allahu Akbar, Allahu Akbar hata djeri timizi. Ridja dja rangalie harumwa ettahiyatu, التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله، السلام عليك. Izila pvo mtrume ndo mbinguni, ila nde salamu yakabiya Mnyezi Mungu. Hakabe mirongozi ila. Yende hata hamba ka, السلام عليك أيها النبي, Mnyezi Mungu hakamreponde, Mnyezi Mungu hakamba kana, la, السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Ye salamu ntsi yahangu amiche, sha pvwadzima no wandru wafanya ibada ndjema. Hala mahaba yahatru, si umma wa mtrume, naye. Yapvo ladhima rudo ishelezana mbapvi rebuha wandru ematso, harumwa ze ndrongo zisha tsiye baka harumwa makaulu, yokana mwanadamu yado ndjiya heni ya ndrongo, rudo rumiya aya zo ka pvanu, nyi wadhulumifu, nyi djau, nyi kadha, narisomesane mbapvi tsena, zinu zitrendwa rizifanyao, ze swala riswaliyo, ila namna ho mwendo wahatru, rido parisa mbapvi imani, reparisa misomo ya nyumeni, reparisa ndrongo zindji, rendjeza. Sharti dje pvanu, fundi hadja ngorongoa, ani udo amba mirongozi, pvala ni mndru sharifu, ikamba pvale la heni yahona wandru. Pvanu, eni djo amba kadja fanya we yapvo yeye, ye shetwani. Izo nde zipvi izo. Enga mwanadamu isilamu tswandza ziye haki. Enga mwanadamu isilamu yadjoona mndru ngudhulumiwa, eka kweli ngena imani ye isilamu, kakabatsi nde namna iyo. Yoka pvo ye shetwani, yeka kadjashinda. Na ngapvo hadithi ila wenda nuwa pvala, woneso ukana mndru naziye ho mhono, yazabe he hanywa, yakoze he roho. Wenge ntsi kwandza nipvire ha ufupvi, djakandza nikemle, kwandza nipvire ha ufupvi, makaulu yahangu yayo, yoka rudo rekebeshana, mndru atsudjo amba pvanu leo dja ngosomeso, pvanu usomo hindri, kwatsi kwende shikomori, e usomo hindri, enga wena hindri, e pvanu wendo, mndru kudjudjo hamba, yande, sha ngamdjoka. Haina mndru uono mndru wambo mirongozi kaungela wanawe na mtrume au na Mnyezi Mungu, ngodewe mndru wola, pvala ngohama ngodeyo ye ilmu, ngodeyo ye sharafu, sha Mnyezi Mungu yanika mtrume yadje yarambiye. Kutsunde ya mimi. Uka pvanu mwanadamu, mndru nayenge mwanadamu surwaya, mndru narapvihe, yo bure. Ka roho mbi ha ndrongo mbili. Ngapvo ye roho mbi uka mi udjuwa ke mndru fulani uyo tsoniyenga, yo roho mbi. E ya pvili, nde ndziro, nde lukale unga mina mina we, ngo ntseso, sha pvalo rohoni haho, utsodjo djibu wishe katsifu. Utsodjo djibu amba kabala ula mndru ola hangamia. Utsodjo djibu wone mndru ola parwa na aibu. Wenge karikaradhi. Tsitriya djimbo pvanu, tsitriya kaswida pvanu, usiyo Ramadhani. Watukufu, ngarado ha Ramadhani. Ngarona uzerezo zilo na ziba. Ngarilahulanao, ngarilapvizanao. Ngaridjuwa uka mana yahe ye tsumu, inu, ye fasiri, inu al-imsak. Ndo mndru djizingara. Mndru djizingara, tsi ndo ka udjizingara utsile mba hindru. Sha ndo djizingara harumwa ndrongoo zindji waka uzifanya mwa mezi, ikao kodje kando mwezi wa Ramadhani. Utsile mba hindru, utside mwananyaho, utsilapvize mwananyaho, utsambe djau, utsambe mirongo zikao, sha uke harumwa namna yoka utwe Mwenyezi Mungu. Ngarizonao pvanu, rizono pvanu mwaha djana, rizono pvanu mwaha juzi, nga pvanu wakodja mwa direct pvanu. Apvaha kapvatsi za Ramadhani, kapvatsi mba tabu, apva, ipvandza zadjiri ndri. Na mara mbari mazetwani yo zilo mwezi wa tsumu. Hata ngapvo yafanya commentaire mwaha djana ko intsi sata bayi, ngapvo yakofanya direct amba kapvatsi za tsumu. Amba, ntsu amini ke mazetwani afungwa. Wengine rikera, ristehi wo mwezi mtukufu wa Ramadhani, rikubali si mesilamu, rikubali ukana sontsi pia si makosa, sha kena uziya, ritsidje pvanu radwamba mirongozi, kaunge ngaridjo una lisada, ruisha lezizana. Mimi, ena dia hangu anu weze directeurs hangu, toujours mina namna ye namna inu, mina usulubu ye namna inu. Sha mi tsi ndo dja pvanu ndje harumwa dega, ne deya, lapviza mina wanu la ndeya, ndje pvanu droit de réponse, yo tsi nde ze hazi hangu. Mru, mude ziwa pvanu hata, na mde mwangalie ze commentaire nkwamba zo habari za Komori, djaparo djibu, djaparo hafidhi. Haka ngamuamini, izo nambao. Basi. Ngamuamini ke video neta pvanu inu ya mafoto, ngedjo ubaki. Maudu tsifu ngamdjo angalia, ngamdjo wishiya. E mwanadamu yakamba, uka mimi, ngami hashiri, ngamdjo ka ngamdjo enshi leo, ngamdjo fa maudu. Ngamdjo djo enshi apvaha nife apvaha. Yapvo randzi lo hashiri, yapvo ze image zahangu, ngamwandzo zibaki pvanu, wanyi mdje mwone yanda bure, mwone yanlapviza bure, mwone zo nakahamba. Watukufu wa Komori, ngaridjo honana wakati wasaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salam.